Kuv hu ua Tom. Kuv yog tus neeg uas xiam hlwb. Xiam hlwb tsis xiam hlwb kuj tsis paub thiab. Tab sis muaj los tiag lawm kuv txoj kev nco nov qab tag nrho lawm. Leej twg thiaj yuav paub hais tias txoj kev ruam ruam no yog siv rau tus kheej tau cas. Los peb paub tus kheej kom zoo rau hauv qub. Kuv yog tus tib neeg uas zoo nraug thiab ntsej muag zoo, yog no thiaj muaj hluas nkauj coob tus los nyiam kuv. Tab sis saib li lawm kuv zoo no tab sis kuv tsis yog ib tug neeg phem na, kuv kuj hlub tus hluas nkauj thiab. Tiam sis kuv tus hluas nkauj nws zoo li no. Nws yog tus tib neeg uas khib kuv heev li. Tsis hais lub sij hawm thaum muaj leej twg los thab kuv, los yog muaj leej twg los tham kuv sau ntawv rau kuv, nws yuav khib kuv heev thiab mob siab rau kuv heev li. Txog kiag rau qhov uas nws tawm mus ua phem rau lwm tus. Qhov no yog qhov ua rau wb tsis sib nkag siab, thiab yog lub hom phiaj ua rau wb sib tso, thiab sib tso thiab sib tso ua rau kuv txoj kev hlub tsis yog puas tsuaj thiab puas tsuaj, txog rau qhov mob siab heev li. Ntau zaus kuv kuj xav lawm hais tias kev mob siab no yog yus mob zog lawm ces yuav ua rau yus ruaj khov thiab tsis mob mus ntxiv. Kuv xav tias qhov mob no yuav yog qhov mob kawg nkaus ntawm kuv ua ntej thaum kuv yuav mus kawm nyob rau hauv mab has lais. Tiam sis kuj zam tsis dhau, kuv kuj yog rov qab raug tso ib zaug ntxiv los ntawm kev tau paub ib tug hluas nkauj nyob rau hauv mab has lais. Tiam sis qhov mob no kuj tsis mob luaj twg vim yog tias kuv twb tau mob yav tag nrho los lawm. Yog li no qhov no kuj yog ib qho me me ntawm kuv xwb. Qhov zoo tshaj plaws ntawm kuv tus kheej ces yog tseem tshuav ob tug phooj ywg uas zoo zoo nyob rau ntawm kuv ib sab. Lub sij hawm thaum kuv muaj teeb meem los yog raug tso, kuj tseem muaj nkawd yog ob tug los muab dej siab los yog los pab txhua lub sij hawm. Peb yog ib co phooj ywg zoo, yog no thiaj ua rau kuv tsis nco qab xav txog hais tias kev mob siab yuav yog dab tsi li. Dhau qhov ntawd lawm kuv kuj tau paub ib tug kws tshuaj, nws yog ib tug kws tshuaj Thaib uas txawj tshawb fawb ntau qhov tshuaj heev li. Kuv kuj tau mus nrog nws tham thiab kuj tau ib lub tshuaj yog lub tshuaj hnov qab los ntawm nws. Lub tshuaj no yuav pab tau kuv hnov qab txhua tsav txhua yam ntawm txoj kev mob yav tag los. Vim yog txoj kev mob nrog rau txoj kev chim siab thiaj ua rau kuv ua tsis taus lub sij hawm thaum kuv pom tus tib neeg ntawd dhau los ntawm kuv lub qhov muag, thiaj ua rau kuv mob thiab kub siab heev li, ua rau kuv muab lub tshuaj ntawd haus tag nrho yam tsis haum raws li kws tshuaj cov lus qhia, thiaj ua rau kuv tsis nco qab feeb tsis meej. Thaum kuv hnov thiab sawv tau rov qab los ces kuv twb tsis nco qab tsis tag lawm. Kuv pom ces tsuas yog pom ob tug phooj ywg nyob ntawm kuv ib sab, tiam sis kuv twb tsis nco qab tsis tag ntawm lub sij hawm ntawd. Tiam sis tej zaum kuj yog txoj hmoo thiab, ua rau kuv kuj tau los ntsib ib tug phooj ywg tshiab thiab ib tug tib neeg tshiab. Lub sij hawm ntawd kuv tau ntog thiab tsis nco qab lawm, nws kuj tau pab thiab tsa kuv sawv los tawm thooj dej uas nws ywg kuv ntub tag, rau kuv hnov los thiab kuv kuj feeb tsis meej nco tsis tau dab tsi li. Thawj thawj lo lus uas kuv tau hais rau nws ces yog, koj puas ib txwm uas thaum lub sij hawm koj sawv los uas koj tsis nco qab leej twg hlo li? Lo lus no yog lo lus uas kuv hais rau nws thawj thawj lawm. Tab sis kuj yog qho zoo thiab uas kuv tau ntsib nws, nws tau pab kuv ntau tsav ntau yam, ua rau kuv hnov tau tias lub sij hawm ntawd muaj nuj nqis heev li. Kuv tsis nco qab txog txoj kev mob siab, txoj kev chim siab, thiab kuv tsis nco qab txog hais tias yam kuv tsis nco qab no yog tsis nco qab tsi, thiab kuv yeej tsis nco qab txog tias kuv yuav tshawb fawb txog qhov ntawd kom zoo dab tsi rau kuv tus kheej. Kuv tsuas paub tias lub sij hawm ntawd nrog nws kuj yog qhov kev rau kuv muaj lub suab luag thiab txoj kev lom zem heev li. Txhua lub sij hawm uas thaum nrog nws hnov tau tias lub sij hawm ntawd nws nrhau mus ceev heev, thiab tsuas nyob nrog txoj kev lom zem thiab lom zem thiab ua rau wb sib paub thiab sib paub zoo heev li. Tsis tas ntawd kuv kuj mam li paub tias nws txiv los kuj yog ib tug kws tshuaj uas thaum kuv mus yuav tshuaj thiab. Tab sis qhov no yog kuv mam los paub tom qab lub sij hawm thaum kuv coj tau los. Hnub tom qab los no wb kuj muaj kev sib teem yog yuav rov qab mus cuag rau kws tshuaj. Tus kws tshuaj wb yuav mus cuag ntawd ces yog nws txiv. Wb kuj tau tawm hauv tsev kawm ntawv thiab mus rau tom lawv lub khw. Ua ntej thaum wb mus txog tom lawv lub khw, nws txiv kuj tau tawm los pom kuv, thiab kuj yog qhov kev poob siab tag, thiab pom tias kuv tsis nco qab tsi lawm. Yog li no nws yog qhov kev txhom loj heev vim yog ib tug kws tshuaj ua rau ib tug neeg mob tsis nco qab. Yog li no tus kws tshuaj thiaj tau thov nws tus ntxhais kom muab qhov no khaws ua txoj kev zais. Yog hais tias lwm tus paub ces yuav rau nws lub khw puas tsuaj thiab yuav tsis muaj cov neeg mob tuaj kho mob. Vim yog ua tsis tau li cas, vim yog nkawd yog ib txiv tub, yog no thiaj li tau pab thiab coj kuv rov qab mus. Ces wb thiaj li tau tawm hauv lawv lub khw rov qab los mus lawm. Tiam sis muab hais los lawm, nws kuj yog ib tug neeg zoo heev. Txawm wb sib paub tau luv luv xwb los kuv kuj hnov tau tias wb yeej sib paub los ntau heev lawm. Nws pab kuv txhua txhua lub sij hawm kom kuv txoj kev nco rov qab los. Muaj qee zaus nws kuj yog tus poj niam uas coj tau tej yam kub kub, tab sis nws kuj ntxim hlub thiab ntxim nyiam heev nrog rau ntawm nws lub suab luag. Nws ua txhua tsav txhua yam yog pab kom kuv txoj kev nco sawv tau rov qab los, vim yog nws kuj tsis xav kom nws txiv muaj txoj kev txhaum thiab. Nws yog tus poj niam uas muaj lub peev xwm npaum nkaus ib tug txiv neej. Ib hnub tom qab los ntxiv, nws txiv thiaj li tshawb tau lub tshuaj uas thaum ub nws txiv tau tshawb fawb lub tshuaj no. Lub tshuaj no yog lub tshuaj ua kom rov qab nco tau, tab sis qhov kev tsis zoo ntawm lub tshuaj no ces yog lub tshuaj no tsuas pab tau nws nco tau txhua yam yav tag los ntawm lub sij hawm thaum nws tsis tau haus lub tshuaj xwb, ho lub sij hawm thaum nws xiam hlwb ntawd ces yam ntawd nws yuav nco tsis tau lawm, txoj kev nco ntawd yuav ploj nrog rau cov tshuaj mus. Yog li no, vim tsis xav kom ua ib txoj kev chim los yog ua ib txoj kev ntsais rau lub siab thiaj yuav muab lub tshuaj no coj mus cawm nws tus phooj ywg kom zoo. Tsis tas li ntawd, lub sij hawm ntawd nws txiv kuj tau qhia puas tsav puas yam hais txog ntawm nws niam rau nws paub. Nws niam thiab nws txiv yog ib tug tshawb fawb cov tshuaj no, vim yog nyob rau lub zos muaj cov neeg mob no coob leej thiaj tsis xav pom lawv lub kua muag, nkawd thiaj tau tshawb fawb lub tshuaj kom hnov qab txoj kev mob no. Tab sis lub sij hawm thaum nkawd tshawb fawb tau lawm, ces tus niam thiaj li xav tias yuav muab lub tshuaj no coj los sim ua ntej tso, ua ntej yuav coj mus rau lwm tus. Yog li no, tom qab muab tshuaj no sim tas thiaj li ua rau tus niam vau thiab tsis hnov lawm. Lub sij hawm thaum tus niam hnov los ces tus niam twb tsis nco qab tsi lawm, ces thiaj paub tias lub sij hawm ntawd nws tus poj niam tau hloov mus lawm, ces nws thiaj li tau tawm hauv lub tsev rau rau nws tus ntxhais los txog rau niaj hnub nim no. Nkawd ib txiv tub kuj tau sib tw quaj thiab nws thiaj tau rov qab mus rau tom tsev kawm, yuav coj cov lub tshuaj no coj mus pab rau tus phooj ywg. Thaum lub sij hawm pab tau tus phooj ywg lawm, kuj rau tau vau mus rau hauv av, thiab lub sij hawm tau hnov rov qab los ces nws twb tsis nco qab txog tus poj niam uas nws ib txwm tau paub los ntawm ib vuag dua lawm. Qhov no yog txoj kev hnov qab ntawm nws tus kheej.